Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahu Akbar. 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 Walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Idul Adha yang amat berbahagia. Hari raya yang kita peringati pada hari yang berbahagia ini adalah diberi nama dengan Hari Raya Haji, karena memang pada hari raya ini Allah mensyariatkan haji. Di sisi lain, hari raya ini adalah disebut dengan Hari Raya Idul Adha, karena pada hari raya ini Allah syariatkan kurban. Di sisi lain, Lebaran ini atau hari raya ini disebut dengan hari raya atau Aidil Kubra, hari raya besar, Aidil Kubra. Kenapa disebut Aidil Kubra? Karena hari raya ini adalah merupakan hari raya terbesar umat Islam. Walaupun dalam praktek di Aceh, hari raya Aidil Fitri, hari raya puasa, lebih megah daripada hari raya Idul Adha. Tapi yang sebenarnya adalah hari raya Idul Adha merupakan hari raya akbar dibanding dengan hari raya Idul Fitri. Kenapa hari raya ini disebut hari raya akbar? Kenapa Idul Adha merupakan hari raya akbar, bukan Idul Fitri hari raya akbar? Karena Allah menjamu kita. Allah membuat kenduri 4 hari. Allah menjamu kita 4 hari. Pertama hari ini, hari Nahar. Yang kedua adalah hari Tasyrik, 3 hari, 11, 12, 13. 4 hari Allah larang puasa. Siapa saja yang puasa, puasanya tidak sah dan hukumnya haram. Kenapa? Karena Allah geumeukhanduri. Oleh karenanya, maka disebutlah Hari Raya Idul Adha merupakan hari raya akbar. Sedangkan Hari Raya Idul Fitri cuma satu hari saja. Ini hari empat hari, hari nahar ditambah dengan hari tiga hari, hari tasyrik tersebut. Sehingga disebutlah hari ini merupakan hari, apa namanya, Idul Akbar, hari raya terbesar. Kemudian, salat yang telah kita lakukan tadi merupakan ibadah kita kepada Allah, pendekatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ibadah itu telah kita lakukan dengan khusyuk. Semua kita, dari tadi subuh, setelah salat subuh, kita sudah bersiap-siap untuk menuju ke masjid, menuju ke lapangan untuk menunaikan ibadah dua rakaat yang disebut dengan salat Idul Adha. Siapa saja yang sudah salat seperti ini, malaikat sangat gembira, sehingga dalam sebuah hadis dikatakan bahwa malaikat menyebutkan dengan, "Tuba li ummati Muhammad," bahagialah bagi umat Muhammad, "bima indallah," dengan apa yang ada di sisi Allah, "lahum minal karamah," di mana pada pagi ini Allah semuanya telah memuliakan umat Muhammad, "wastaghfarat lahum syamsu," kemudian matahari mengucapkan istighfar kepada umat Muhammad yang melakukan salat pada pagi Idul Adha dua rakaat. Kemudian wal qamaru, demikian juga dengan bulan. Kemudian wal kawakibu, bintang-bintang, wat tuyuru, ticém-ticém, fil hawa, di udara, was samaka fil ma, ikan-ikan di laut, wa kullu zi rihin alal wajhi, tiap-tiap yang bernyawa di atas permukaan bumi, fi lailati wan nahar, tiap hari dan tiap malam mengucapkan istighfar, "Tuba li ummati Muhammad," sangat berbahagia umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dapat melaksanakan dua rakaat salat Idul Adha bersama dengan imam, bersama dengan khatib, berjamaah di masjid, berjamaah di lapangan, berjamaah di meunasah. Teungku sekalian, saking gembiranya para malaikat, ternyata terjadi beda pendapat, kontradiksi dan kontroversial antara jin, antara jin. Innal iblisa alaihi laknatullah. Iblis laknatullah yasihu. Karena malaikat ka geupot bendera, "Tuba li ummati Muhammad," ka geupot bendera lé malaikat. Senang bukan main. Ternyata iblis, innal iblisa alaihi laknatullah yasihu fi kulli yaumil aid. Iblis berteriak-teriak, iklik, raya that-that iklik. Kalau malaikat bergembira, iblis yasihu, menangis, berteriak-teriak. Fayajtami'una ahluh, karena yang klik nyan adalah abal jin, bosnya iblis, bosnya syaitan, maka fayajtami'una ahluh, meusapat aneuk buah. Indahu, meusapat aneuk buah jin, aneuk buah iblis, meusapat. Indahu, fayaquluna, anak buah syaitan itu bertanya, "Ya Saidana, hai bos kami, man aghzabaka? Siapa yang membuat Anda marah? Siapa yang membuat Anda menangis? Man aghzabaka? Siapa yang membuat Anda marah?" "Inna nukassiruhu." Kami-kami ini, kata anak buah jin, anak buah syaitan, kami-kami ini sanggup menghancurkan mereka sekarang juga. Fayaqulu, iblis berkata, "La syai'a." Wahai anakku, tidak ada satu pun orang yang sanggup membuat saya menangis. Tidak ada satu pun orang yang membuat saya marah. Walakinnallah. Akan tetapi cukup beungéh ku keu Allah. Pakon? Qad ghafara lahum li hadzihil ummah fi hadzal yaumi. Ijak seumayang dua rakaat bacut sagai. Trok keunoe itikeubi bacut théh. Ubena desya abéh geupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak saboh hadis geupeugah, sithon nyang ka u likot dan sithon nyang ukeue Allah peuamphon desya umat manusia. Maka nyoe kheueh nyang jadi masalah. Walakinnallah qad ghafara li hadzihil ummah fi hadzal yaumi. Allah telah geupeuamphon ubena desya-desya kaum muslimin dan muslimat nyang salat dua rakaat berjamaah, salat Idul Adha bersama dengan imam, apakah itu di masjid, apakah itu di lapangan, apakah itu di meunasah. Ini yang membuat saya marah. Lalu aneuk jén jitanyong, "Teuma peue tapeugah teuma jinoe?" "Fa alaikum an tashtaghiluhu bil ladzat wasyahwat wa syurbil khamri hatta yabghadhahumullah." Jinoe kewajiban atasmu, fa alaikum an tashtaghiluhum, kewajibanmu, tugasmu, tunggu khatib turun di atas mimbar, selesai bersalam-salaman, tugasmu adalah an tashtaghilahum bil ladzat, gelincirkan mereka satu persatu. Mulai mereka pulang dari masjid, fitnah, jalan kembali sebagaimana biasa. Caci maki, silakan digoda mereka biar dilanjutkan. Marah, emosi, sombong, silakan dilanjutkan. An tashtaghiluhu bil ladzat wa syahwat wa syurbil khamri. Ini lebaran. Hatta yabghadhahumullah. Kapan? Sampai kapan itu, Bos? Sampai kapan itu? Watée ureuëng nyan ka kembali marah Allah, baru selesai. Itu iblis, itu jin, itu syaitan. Sementara malaikat dengan bendera, "Tuba li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Bahagialah umat Muhammad, dua rakaat seumayang ijak mandum, kemudian menuju ke masjid, ke meunasah, ke lapangan, dua rakaat salat berjamaah, Allah akan geuamphonkan dosa. Watée meuwét-wét malaikat, meuwét-wét malaikat, meureumpoklah ngon saboh jin, nyang jin nyan hana gét paih lé pandangan, disebut dengan A'war. A'war meunyoe talop kamus, juléng arti jih. Jadi jin nyan adalah jin nyang keunong rhom bak Siti Hajar uroe jih. Watée geulontar jumrah lé Siti Hajar geurhom ngon batée, keunong jin nyan juléng jih. Óh watée jin nyan ka juléng, nyan jin juléng nyan meureumpok bak beungoh uroe raya. Nyoe uroe nyoe meureumpok ngon malaikat. Ban geu-eu lé malaikat ka jin juléng nyan saboh, teuraheueng-raheueng, teuraheueng-raheueng. Geutanyong lé malaikat, "Aina turidu ya A'war?" Ho keuneuk jak? Ho nyan, nyan ho nyan. Soe keuneuk jak seutôt? "Wa liman tatlub?" Soe keuneuk jak seutôt? Ikheun lé jin A'war, "Meunyoe uroe raya puasa le kuseutôt. Tapi meunyoe uroe raya haji hana. Lhée droe sagai lôn paseutôt." "Sala natlubu salasata nafarin." Karena bak uroe raya haji geusyariat lhée boh sagai. Haji, keureubeuen, seumayang. Seumayang, haji, keureubeuen. Maka lôn kujak mita lhée droe ureuëng ngon ku, nyang laén hana lé, ka seuleusai. Ka abéh meureumpok amphon dosa nyang laén. Lhée droe nyoe mantong ngon nyang keu nyang kuasa. Soe teuma ngon droe, kheun malaikat, "Siapa itu?" Nyan keu lhée boh nyoe. Berarti meunyoe 10 minét saboh, lhée boh 30 minét seuleusai. Cuma ilôn na syarat bacut. Nyoe ka lôn atô saboh-saboh, saboh-saboh, kiban lé peugah lé jin bak malaikat. Meunyoe tatô eunteuk keunong droeneuh, nyoe bék lakée idin. Meunyoe neulakée idin hana mangat ngon ngon, ikheun, nyan ka nyoe droeneuh ka keunong berarti. Maka walaupun droeneuh ka keunong, neukab igoe bék neuwoe lé, meuri. Hana masalah sebenarnya, tapi meuri. Balom peugah phon, keunong aju, ka neuwoe ka meuri. Atau hana keunong bak phon, bak keudua meuri, atau bak keulhée, maka sigohlom habéh mangat bék meuri, neuduek ilée sampai selesai. Man hum ya A'war, soe teuma mereka, wahai A'war, ngon droe keuh bak beungoh uroe raya, nyang ureuëng nyan adalah merupakan ngon, nyang laén ka abéh geupeuamphon, soe ureuëng nyan? Man lam yusalli rak'ataini fi yaumil adha. Ureuëng nyang hana seumayang dua rakaat bak beungoh uroe raya, hana seumayang Idul Adha, sama dengan nyoe aman mandum, karena mandum na seumayang. Berarti jin hana trok bak droeneuh. Nyan mandum-mandum watée jieu droeneuh nyan kon dikeue. Teudeungoe malaikat nyoe jih kon, nyoe jih kon, nyoe jih kon. Karena man lam yusalli, ureuëng nyang hana seumayang bak beungoh uroe raya, nyoe adalah temannya syaitan. Iza kana yaumul Aid, kata Nabi, apabila adalah hari raya, apabila trok uroe raya, iza kana yaumul Aid, yab'asullahul malaikah, Allah geuutus para malaikat. Nyan bunoe, begitu azan suboh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, azan suboh. Malaikat Allah utus, fayuhbituna ilal ardi. Allah panggil malaikat, "Malaikat, silakan patroli ke alam, turun ke bumi. Ilal ardi, fi kulli balad." Semua kampung, mandum desa, mandum lorong, mandum masjid, mandum musala. Fayuhbituna, patroli. Fayaquluna. Malaikat watée geutreun watée suboh, peue buet? Fayaquluna. Geujak rata rumoh. Peue geupeugah? Geujak hôi, "Ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukhruju ila Rabbil Karim." Geutotok pintoe. Hai umat Muhammad, hai ureuëng nyang bahagia, hai ureuëng kasih sayang Allah, neuteubiet lé, siat teuk na seumayang di meuseujid dua rakaat, pahala jih cukôp le, neutulông teubiet, sayang that-that meunyoe hana neuteubiet, cuma dua rakaat sagai. Yaquluna, "Ya ummat Muhammad, ukhruju ila Rabbil Karim." Geujak bak ureuëng ramé, geujak bak pintoe, geujak bak ureuëng manoe, geujak mandum malaikat geutok-tok pintoe. "Ya ummat Muhammad, wahai umat Muhammad, ukhruju ila Rabbil Karim." Teubiet siat lé, teubiet. Teubiet siat, hanya dua rakaat Allah minta. Begitu banyak rezeki Allah yang sudah kita makan, le that udara Allah yang sudah kita hisap. Allah minta cuma dua rakaat. Ukhruju ila Rabbil Karim. Keluar sebentar untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geutok-tok pintoe, geutok-tok. Beudôh droeneuh cok seuleukom. Beudôh cok sajadah, manoe, boh minyeuk prét, pakék bajée barô, neuteubiet. Watée neuteubiet, peue geukheun, peue geupeugah lé Allah? "Asyhadu ya malaikati inni qad ghafartu lahum li hadzal ummati fi hadzal yaum." Asyhadu ya malaikati, na kakalon malaikat nyan, na kakalon, kakalon ngon tapa ijak, ngon Honda ijak, ngon moto ijak, seuleukom putéh-putéh, keupiah itam putéh macam dum, meusajadah siôn sapo, ho ijak nyan, ineuk jak seumayang, ineuk jak seumayang. Asyhadu ya malaikati, mereka telah salat bersama imam, mereka telah berjamaah semuanya, ikhlas karena Allah. Mereka tinggalkan lembu dan kambing di rumahnya, mereka tinggalkan harta di rumahnya demi untuk menuju kepadaku. Maka kamu, wahai malaikat, menjadi saksi. Inni qad ghafartu. Pada hari ini saya sudah mengampuni mereka sekarang juga. Teungku sekalian, pada ketika itu malaikat bertanya, "Ya Allah, teuma kon le desya-desya, peue jeuet keu mudah that neupeuamphon, ya Allah?" وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. Hai, kheun Allah bak malaikat, hai. Hana kateupeue, وقيام منها بقيام ليلة القدر. Dua rakaat iseumayang bak beungoh uroe raya Idul Adha setara deungon seumayang malam Lailatul Qadar. Itu hadis. Dua rakaat seumayang bak beungoh uroe raya Idul Adha setara deungon ureuëng seumayang meureumpok Lailatul Qadar. Bék lé katanyong malaikat peujeuet amphon desya. Meunyoe saban deungon taseumayang bak malam Lailatul Qadar, dina pahala malam Lailatul Qadar. Kalkulator, mohon maaf. Angka-angka, angkat tangan tidak bisa mengkalkulasikan berapa pahala di malam Lailatul Qadar. Itulah yang akan kuberikan kepada umat Muhammad, dan itulah akan kuberikan kepada orang yang salat dua rakaat di pagi Idul Adha. وقيام منها بقيام ليلة القدر. Mereka salat dua rakaat di pagi Idul Adha itu sama nilainya, setara dengan salat di malam Lailatul Qadar. Allah, kata malaikat, Allah, le desya, ya Allah, hana saban mandum nyan, na nyang cukup brat desya, ya Allah. Hana teupeu-teupeu kai peugét. Peue geuseuôt? لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. ولو بلغت ذنوب، seandainya dia datang dengan dosa عنان السماء, penuh dengan langit dan bumi, kata Allah. Seandainya mereka umat Muhammad datang kepadaku dengan dosa penuh langit dan bumi, ثم استغفرتني, dia mohon ampun kepadaku, dan dia tahmid, dia membesarkan namaku, dia bertakbir, غفرت لك, akan kuampuni kepadanya, ولا أبالي, aku tidak peduli. Dosanya itu, walau dia عنان السماء, penuh langit dan bumi, dia datang kepadaku dengan ikhlas. Dia salat dua rakaat di pagi Idul Adha, akan aku ampuni kepadanya. ولا أبالي, aku ndak mau berpikir itu. Hana, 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 hana. Hana, tetap ampun dosanya, ampun dosanya. Itu kata Allah. طوبى لأمة محمد. Bahagialah umat Muhammad. Jibril bersama dengan para malaikat yang lain kembali geupot bendera. طوبى لأمة محمد. Sangat bahagialah umat Muhammad. Lagée nyan ringan ipeubuet buet, cuma hanya berapa menit saja, dua rakaat salat mereka, Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Allah panggil syurga, "واستعدي وتزيني لعبادي." Bersiap-siaplah dan berhiaslah untuk hamba-Ku. "أغلق اسمه على باب الجنة، يا ملائكتي." Tuliskan namanya, wahai malaikat, di pintu surga. Begitu dia kembali kepada-Ku, akan Kupanggil namanya di pintu surga. "واستعدي وتزيني لعبادي." Teungku sekalian, neuci bayangkan meunyoe seandai jih bunoe hana neujak. Neuci bayangkan meunyoe salat hari raya nyang dua rakaat tersebut beu-e teuh hana roh tajak. Dan betapa ruginya orang-orang yang tidak ikut, ureuëng-ureuëng nyang hana hadir di tengah-tengah geutanyoe bak beungoh uroe raya nyoe. Berapa besar kerugiannya? Sehingga bak lét teungeut tuwoe keu Allah, bak lét harta tuwoe keu Allah, bak lét bajée barô tuwoe keu Allah, irayu lé jén tuwoe keu Allah. Padahai Allah geupeugah dalam sebuah hadis, Nabi menyampaikan, "احفظ الله yahfazka." Soe mantong nyang peulihara lôn, kheun Allah, maka jih akan lôn peulihara lé lôn. Soe nyang mantong bi hak lôn, hak jih akan lôn jaga lé lôn. Soe mantong manusia nyang memenuhi hak Allah, maka Allah akan geupeunuhi haknya. Kenapa hari ini kita hidup masih susah? Ekonominya susah, kehidupan rumah tangga susah, pekerjaan susah, yang lain susah. Allah katakan, "Penuhi hak Aku, Aku akan penuhi hakmu." Teungku sekalian, dalam kitab An-Nawadir, di situ dikisahkan sebuah sejarah di mana salah seorang syekh bernama Hamid Al-Lufah. Hamid Al-Lufah saboh uroe dihadapkan kepada tiga perkara, yang apabila tiga perkara nyan geulakukan, maka gobnyan akan tidak bisa melaksanakan ibadah kepada Allah. Uroe Jumat, lhée boh masalah dihadapkan. Nyang pertama, breueh lampang hana, nyang na cit padé. Sehingga meunyoe hana geutôb padé, hana breueh, cot uroe aneuëk miet dibeudôh. Meunyoe hana breueh keu aneuëk miet, hana bu keu aneuëk miet cot uroe, aneuëk miet akan bermasalah. Satu. Yang kedua, bak geujak kalon-kalon keulidée lam weue, prap ipok pintoe, iplueng lam uteuen. Meunyoe seumpat keulidée nyan hana geujak cok, hana geujak seutôt, abéh buet rimueng dan hana iwoe lé. Meunyoe geujak seutôt, han meurumpok seumayang Jumat. Meunyoe geutôb padé, han meurumpok seumayang Jumat. Meunyoe geujak seutôt teurenak gobnyan keulidée, han meurumpok seumayang Jumat. Tiba-tiba geupeugah lé mak aneuëk miet, "Hai abu," jih, "bak keureuma tanyoe maté nyan meunyoe hana neusiram nyan meu-8 jeuem, 4 jeuem uroe nyoe hana lé ka wa'fu anna, ka maté." Teungoh kupike laén ka trok nyoe lom ukheun. Bak keureuma ka abéh tho kréng, meunyoe hana geusiram maté. Lhée macam peusoalan. Salah saboh geupeubuet han geuteumé seumayang Jumat. Geupike lé Hamid Al-Lufah, meunyoe meunan ka keubah meunan keudeh, geucok sajadah geubeurangkat u meuseujid seumayang. Begitu gobnyan lheueh geuseumayang, geuwoe. Muban geuwoe ban geukalon, mak aneuëk miet i rumoh ka teungoh geupeuduek bu. Peuduek bu aneuëk miet, na nyang ka pajoh bu, na nyang ka masak. Geutanyong, "Kon padé bunoe gohlom lôn tôb, gandom bunoe kon gohlom lôn tôb, nyoe pane bu?" Nyan kheueh geupeugah, "Hai Hamid Al-Lufah, watée droeneuh leupah bak Jumat bunoe, na ureuëng hana jak bak Jumat sidroe ureuëng agam. Geujak tôb padé. Óh watée geutôb padé, salah cok eumpang. Roh geucok eumpang padé geutanyoe. Geutôb teuk 2 jeuem. Mulai sigohlom Jumat sampai ka abéh Jumat geutôb. Sehingga ka seuleusai mandum, ban geukalon ka ata geutanyoe. Karena ka nyan ata geutanyoe, maka gak jok teuk breueh, gak jok breueh keu geutanyoe. Jadi gobnyan geumulai tôb lom, nyoe mantong teungoh geumutée bak jingki." Geukheun lé Hamid Al-Lufah, nyan kalon, kareuna gobnyan hana geutunai hak Allah, maka Allah geupeujra, geuhuköm. Ureuëng hana jak Jumat geuhuköm. Peue geuhuköm? Salah cok eumpang. Sehingga buet tôb padé, tôb padé 2 jeuem ban geutôb ka ata gob. Nyan geuhuköm kareuna hana jak bak Jumat. Oh, meunyoe meunan kiban man na tajok péng, geutanyoe bak ureuëng inong na tajok péng. Boh pane tajok péng ata hana tayue tanyoe. Ka seuleusai saboh. Geukalon lam keulidée, keulidée teuma pakon ka na, ilét lé rimueng geupeugah. Ilét lé rimueng bunoe teungoh azan phon, meupae-pae jiplueng keunoe u rumoh ju, itamong dalam rumoh, lôn tôb pintoe, watée lôn tôb pintoe hana deuh lé rimueng jak woe. Nyan keuh maka jih ka na. Oh, meunan geupeugah, oh, meunan. Ka rimueng ka na. Geukalon u likot rumoh, teuma bak keureuma pakon ka abéh meusiram. Nyan keuh geukheun. Na sidroe teuk ureuëng hana jak Jumat. I gobnyan keureuma karab maté, geucok sanyo geupeuék. Oh, begitu geupeuék ié bak ngon sanyo, teungeut geuh. Karena meunyoe uroe Jumat, teungeut seumangat. Seumangat teungeut. Jadi rupanya watée gobnyan teungeut, silang putôh. 4 jeuem udeb sanyo, man 4 jeuem lam keubon geutanyoe. Abéh kurma geutanyoe hase. Gobnyan meusikhan tan ie. Nyan ka geuazeueb lé Allah gobnyan. Teuingat geuh lé Amit Halufah, nyan takalon geukheun bak mak, nyan takalon. Saboh hak Allah kutunai, lhée boh hak geutanyoe lé Allah geupeuseuleusoe. Maka puya teuh keu Allah, maka puya teuh keu udeb, puya teuh keu laén. Nyan takalon. Saboh hak Allah kutunai, kujak seumayang Jumaat. Lhée boh hak geutanyoe Allah tunaikan. Maka teungku sekalian, meunyoe neupeuturot halangan sabe seumayang, sabe halangan. Maka alhamdulillah, geutanyoe nyang na di depan khatib pada hari ini, kita sempat melaksanakan, sempat menunaikan hak Allah, walau itu hanya dua rakaat. Alangkah sedihnya, alangkah sayangnya sahabat-sahabat geutanyoe nyang hana sempat geujak bunoe, sehingga hana gobnyan dalam keunawan geutanyoe. Teungku sekalian, nyan Hamid Al-Lufah. Salat bunoe phon, salat. Óh lheueh tasalat, ka seuleusai salat, nyan bunoe pahala jih salat. Ka lheueh seuleusai salat, peue lom nyang tapeulaku óh bak beungoh uroe raya, peue lom? Silaturahmi, meu'ah. Nyan lheueh seumayang teuk bermaaf-maafan. Karena Allah geupeumeu'ah, meunyoe atra manusia adalah beutapeumeu'ah keudroe teuh ilée. Bermaaf-maafan. Silaturahmi, bermaaf-maafan. Maka soe mantong nyang bermaaf-maafan, Allah gohlom meupisah, Allah akan geupeuamphon. Maka bék na bak beungoh uroe raya nyoe nyang ureuëng ka 3 uroe hana peugah haba, 4 uroe hana peugah haba, ngon adék aduen ka meupisah, ngon si A hana göt lé, ngon si B hana göt lé, uroe raya peuseuleusai. Allah geupeugah, "Siapa saja yang ketemu di hari Lebaran bersalam-salaman, belum berpisah, sudah Kuampuni dosanya." Dan apabila dia tidak melaksanakan itu, tidak bermaaf-maafan di bulan Aidil Adha ini, maka dosanya akan tetap, dan itu adalah Allah sangat benci. Teungku sekalian, diceritakan oleh Abu Hurairah. Abu Hurairah radhiyallahu an menceritakan, peue geucerita? Saboh uroe, sidroe ureuëng kaya geuneuk beurangkat u haji. Watée geuneuk beurangkat u haji, keubeutulan meunyoe jinoe na bank geutanyoe, na pat takeubah péng. Watée jameun hana bank, hana teumpat takeubah péng. Sehingga péng gobnyan nyan geutitip bak sidroe ureuëng nyang sangat amanah. Geujok bak ureuëng sidroe bak ngon gobnyan nyang sangat amanah. Óh lheueh nyan gobnyan beudôh jak u haji, peubuet rukon haji. Óh watée geuwoe dari haji, ureuëng nyang geutitip péng bunoe teunyata ka meuninggai. Ka hana lé ureuëng nyan. Geuhôi ahli waréh geutanyong, "Hai lôn bunoe na lôn titip péng, peue péng nyan mantong, peue na péng nyan, pat teuh ka geupeuduek?" Ipeugah lé aneuëk geuh, "Hana lôn tupat ilôn." Ipeugah lé adék geuh, "Ilôn pih hana lôn tupat." Ipeugah lé sijih, "Hana lôn tupat ilôn." Hana, meusidroe hana. Teuingat gobnyan ubena hareuta péng ka abéh geuseurah bak ngon nyan, ngon ka meuninggai, péng hana umpat lé, kiban cara? Geubeudôh, geujaklah bak sidroe ulama besar. Geujak meureumpok ulama besar nyan geutanyong, "Pakiban cara nyoe ilôn watée lôn jak u haji bunoe lôn titipkan péng, ureuëng nyoe ka meuninggai, kiban cara?" Kheun sidroe ulama di Meukah, "Ci jak bak sumur Zamzam. Trok bak sumur Zamzam, ci jak keunan bak sumur Zamzam. Nyan meunyoe sahabat droeneuh nyan ureuëng gét, nyan akan geuseuôt, nyan neujak ju larut malam, sekitar poh 12 watée, neupanggil namanya bak sumur nyan, neuhôi nan geuh. Meunyoe lheueh neuhôi nan eunteuk geuseuôt, meunyoe gobnyan ureuëng gét." Geuhôi nan lhée goe, peuet goe, limong goe, nam goe, hana ureuëng seuôt. Hana geuseuôt. Watée hana geuseuôt, tinggai gobnyan, nyoe ka hana lé hareuta lôn nyoe, kiban cara? Geubalek lom bak ulama bunoe, geupeugah, "Ya Syekh, teunyata lôn hôi nan lhée goe, peuet goe, limong goe hana geuseuôt." Geuklik syekh nyan kareuna hana geuseuôt, geupeugah meunoe, "Meunyoe hana geuseuôt na, neuci beudôh jak u Yaman lé. Di Yaman nyan meunyoe Ka'bah na Rukun Al-Yamani, nyan Rukun Al-Yamani adalah timang keudéh u Yaman. Nyan di Yaman, inan na saboh sumur namanya Sumur Barhut. Meunyoe di Arab na, di Meukah na sumur Zamzam, nyan sumur Zamzam adalah saboh mata ie dari syurga. Idéh di Yaman na sumur Barhut. Sumur Barhut adalah saboh mata dari neuraka. Ci jak po 12 malam ci hôi. Geuhôi teuk nan. Barô phon geuhôi langsong geumusu. Na lôn geukheun. Pat neukeubah péng lôn nyoe? Pat neukeubah péng lôn nyoe? Geupeugah na péng droe keu yub peuratah lôn keubah lôn tanom. Hanjeuet lôn jok bak aneuk miet takot gadôh sehingga inan. Woe ju jak kueh nyang inan lôn keubah péng. Geutanyong lé gobnyan, teuma droe neupeubuet nyoe hinoe? Nyoe kheueh ilôn nyang masalah geupeugah. Uroe jéh lôn na tiga bersaudara, salah sidroe daripada tiga saudara lôn nyan gasien. Nyang gasien nyan saboh uroe lôn peureunah icah lôn. Meulakée siat. Watée meulakée siat nyan peureunah icah, ikah cit ka teupeu cit lakée. Lakée nyoe lakée jéh, lakée nyoe lakée jéh. Kareuna nyan lôn peugah digé beungéh jih, ilôn pih leubeh brat beungéh ku. Sehingga 2 minggu kamoe hana meunegur sapa. Nyoe kheueh uroe nyoe azab Allah keupada lôn, kareuna lôn, lôn peuputôh silaturahmi, lôn hana lôn sambong silaturahmi, beungéh keu keuluwarga, beungéh keu jiran, beungéh keu adék, beungéh keu aduen. Nyoe kheueh azab Allah. Padahai droeneuh kon ureuëng amanah geupeugah, "Ya, lôn ureuëng amanah, ureuëng nyoe, ureuëng jéh," teutapi desya lôn hanya hana lôn sambong silaturahmi. Padahai adék dicoba ditelepon, adék coba disapa, tapi lôn beungéh lôn. Pakon? Kareuna jih beungéh lhée uroe, ilôn 2 minggu meutamah beungéh. Beungéh, teungku sekalian, adalah merupakan yang akibat daripada beungéh nyan memutuskan silaturahmi. Maka sidroe mantong, siapa saja yang memutuskan silaturahmi, maka ureuëng nyan hana jitreun rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka setelah salat nanti, óh lheueh taseumayang, seumayang tanyoe dua rakaat, lheueh seumayang, semuanya bersalam-salaman. Hana istilah beungéh. Beungéh nyan hana pahala, beungéh nyan hana sapeue na, beungéh nyan hana péng. Adak meuwatée beungéh na péng hana peue-peue, beungéh nyan hana péng. Teungku sekalian, pertama, saboh bunoe, seumayang. Geutanyong bak Jén Awar, Jén Awar, nyang keudua soe teuma? Soe nyang keudua ngon keu kaya seutôt bak beungoh uroe raya soe? "Man lam yudhahi in kana ghaniyan." Nyai seuôt lé Awar. Nyang keudua adalah nyang ngon lôn bak beungoh uroe raya nyoe adalah man lam yudhahi. Ureuëng nyang hantom peureunah sie keureubeuen, in kana ghaniyan, padahai gobnyan mampu. Mampu geusie keureubeuen, hana geusie keureubeuen. Nyan kheueh ngon lôn, nyan adalah teuman syaitan, nyan kheueh gobnyan lé seutôt. Sehingga Nabi pun geupeugah, "Khiyarul ummati yudahun, wa syirarul ummati la yudahun." Sebaik-baik umatku adalah orang yang menyembelihkan kurban, dan sejelek-jelek umatku ureuëng nyang hantom peureunah sie keureubeuen. Dalam ayat geutuléh, "Inna a'tainakal kautsar," mandum jeuet tahafai. "Inna," kata Allah, "sesungguhnya lôn, a'taina, ka lheueh lôn bi, kausar." Peue kausar nyan? Nikmat nyang banyak. Cukup le nikmat Allah. Peureulée eungkôt tajak u laôt, hantom peureunah tabi eumpeuen, tinggai cok. Sehat geubri lé Allah, pikeran teugot, péng geubri lé Allah, bu sabe na, istri, suami, honda, moto. "Inna a'tainakal kausar." Cukup le nyang ka lôn bi. "Fasalli li rabbik." Hai, seumayang keu lôn mantong dua rakaat bak beungoh uroe raya, wanhar, dan berkurbanlah. Di nan le ka tanikmati nikmat Allah sedikit pada hari lebaran, sithon sigoe geulakée berkurban. Teuma meunyoe hana takeureubeuen, kiban teuma neuku. Rasulullah geupeugah, "Man kana lahu sa'atun." "Man kana lahu sa'atun." Soe nyang na keumampuan, na mampu. "Falam yudhahi." Hai tem sie keureubeuen. "Fala yaqrubanna musallana." Bék meutoe pih meuseujid lôn. Bék meutoe pih bak musalla lôn. Bék meudoe pih bak teumpat sujud lôn. Man kana lahu sa'ah, dia memiliki kelapangan, na péng, falam yudhahi, han item sie keureubeuen, fala yaqrabanna musallana. Bék meudoe pih meuseujid. Man kana lahu sa'atun, hadis yang lain, falam yudhahi falyamut. Kheun Nabi, kheun Nabi, oh hai patéh, dia tapeugah han tabi toe musala ijak cit. Man kana lahu sa'atun, soe nyang na keulapangan, mampu, falam yudhahi, han item sie keureubeuen, peugah sigoe, falyamut, yue maté mantong. Yue maté mantong. Falyamut, in syaa Yahudiyan wa in syaa Nasraniyan. Meunyoe galak maté Yahudi silakan, maté Nasrani silakan. Nyang bék jak maté dalam Islam. Karena na péng, na ngon sie, falam yudhahi, tapi tetap tidak mau berkurban, falyamut, mati saja. Man lam yusalli salatana, hadis lain, wa lam yudhahi falaisa minna. Ijih mampu jih, in kana ghaniyan, jika dia mampu tapi tetap tidak menyembelih, falaisa minna, nyan kon umat lôn. Begitulah marah Allah, begitulah marah Rasulullah kepada kita apabila mampu menyembelihkan kurban tapi tidak mau. Sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, teuma meunyoe item sie nyan, peue na pahala keu ureuëng nyan?" "Ma lana fiha min ajri," peue na pahala, kiban pahala? Qala, Rasulullah berkata, "Bikulli qatratin hasanah." Siôn bulée, siôn bulée dari binatang, peu kheueh jih sie kaméng, peu kheueh sie leumo, siôn bulée satu pahala. Coba bayangkan meunyoe leumo jih sie padub ribée, padub reutôh ribée ôn bulée, begitulah pahalanya. Bikulli qatratin hasanah, setiap satu helai bulunya itu satu pahala. Fama lana fiha, peue lom ya Rasulullah? Tanyong lé sahabat, peue lom? Bikulli sya'ratin hasanah. Nyoe nyang bulée. Qatratin darah. Setiap tetesan darah, ya, setiap tetesan darah itu juga sehelai pahala. Wa idza ahraqa damahu, apabila ka ipeuéh kaméng, ka ipeuéh leumo, isi digorok, wa idza ahraqa, ro darah, khalaqallahu bikulli qatratin min damiha asyratun minal malaikah. Setiap tetesan darah Allah geupeujeuet 10 droe malaikat. Saboh tép darah 10 droe malaikat. Teuma beurapa tép darah watée takoh leumo, watée takoh kaméng, dit na tép darah. Allah geupeujeuet 10 droe malaikat setiap saboh titép. Yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. Nyan tetesan darah nyan jeuet keu 10 droe malaikat. Malaikat 10 droe nyan akan geuistighfar, akan geulakée amphon keu po keureubeuen hingga uroe kiamat. Yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. 10 droe malaikat saboh tetes, 100 tetes 1 juta malaikat, 10 juta malaikat, 100 juta malaikat Allah peujeuet, itu akan memohon ampun kepada po keureubeuen sampai ke yaumil qiyamah. Teungku sekalian, maka sangat rugi apabila kita mampu tapi tidak mau berkurban, walau hanya saboh kaméng. Teuma peue hikmah tasie nyan, tasie kaméng, keupeue ilée harôh sie kaméng? Ya. Meunyoe tajak u haji, talontar jamarah, nyan geuyue lontar ngon talontar jamarah nyan lam tuboh teubeurgadôh jén, bék na lé jén. Sie kaméng, sie leumo, sie hewan, sie keureubeuen, hikmahnya adalah salah satu agar mangat gadôh sifeuet binatang nyang na bak geutanyoe. Meunyoe lheueh tasie keureubeuen leubeh brat binatang geutanyoe daripada binatang nyang tasie, tanda keureubeuen hana jeulaih. Lheueh sie keureubeuen, bak tasie keureubeuen nyan adalah tujuannya, hikmahnya adalah agar sifat-sifat hayawan, sifat-sifat hewani gadôh bak geutanyoe. Meunan cit ureuëng woe haji, watée geuwoe haji ka lheueh geurom jén deungon Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul Aqabah, lhée goe lom deungon aneuëk batée tujoh-tujoh neuk geulah, até geuwoe keunoe brat jén gobnyan ngon idéh, nyan haji hana jeulaih. Sie keureubeuen, lheueh tasie keureubeuen, sifat-sifat keubinatangan, sifat-sifat keuhewanan berganti deungon sifat-sifat keunabian. "Ya Rasulullah, peue teuma teuma sifat hewan?" Pertama, al-hammazun, kata Nabi. Peue teuma al-hammazun? Asun. Kemudian al-mazun, peue teuma al-mazun? Iri. Kemudian al-baghun, peue teuma al-baghun? Fitnah. Kemudian al-qattatun, apa itu al-qattatun? Adu domba. Nyan sifeuet-sifeuet hasut, iri, fitnah, adu domba, peulaknat, kata kotor, kata keji, itu harus sudah disembelih pada saat menyembelihkan hewan kurban. Maka penyembelihan hewan kurban adalah hakikatnya kita menyembelihkan sifat-sifat hayawani, sifat-sifat hewan nyang na bak tuboh geutanyoe. Cuman keupeue hikmah? Peue hikmah nyan tasie kaméng, peue hikmah? Hikmah kedua, menyenangkan hati fakir. Hati fakir. Ilong uroe raya cék, nyoe kheun ureuëng tanyoe uroe raya ubeuet. Lôn beudôh lôn jak bak gaki Krueng Tuan. Inan na meuseujid, meuseujid Krueng Tuan, meuseujid Alue Mudék, meuseujid Alue Papeuen, macam-macam meuseujid inan. Lôn tanyong bak aki Krueng Tuan nyoe, "Inoe na keureubeuen, Teungku?" "Na," geuseuôt, "dua aneuk, aneuk kaméng, Teungku, keureubeuen." "Pajan sie?" "Reuncana lheueh khatib geutreun khutubah langsong lôn sie." "Pakon meunan?" "Sang Teungku, meunurot lôn deungoe masyarakat hana nyang bloe sie meusidroe, geupreh." "Pakon hana geubloe?" "Hai, peue tapeugah hari Teungku, keunoe keudroe keuadaan yum pineung 3000, 2000, meukeungkoh ék han seb, sehingga nyoe hana péng ureuëng. Sehingga nyan sie kaméng lôn sie bak uroe phon, kareuna ureuëng hana geubloe sie. Sehingga deungon harapan sie nyan eunteuk geupajoh, berarti lheueh treun khatib geuwoe pajoh sie nyan." Teubayang lé ilong, nyan ban di gob. Itanyoe inoe di Bireuen, jipeuék dua boh leumo ateueh peuntas dua boh glé. Jipeuék lhée boh, lhée boh glé. Jipeuék peuet boh, peuet boh glé. Sampai bunoe beungoh yum sie mantong lagée sot. Pakon? Karena laku terus, laku terus. Tapi ureuëng-ureuëng di peulosok geupreh keureubeuen. Geupreh. Pajan neusie Teungku Imum? Meunyoe tapeugah uroe raya keudua meuha geuklik oku Teungku Imum, pakon hana sie aju? Nyoe kamoe cit mupreh nyan, hana sie mubacut. Sehingga geupeugah walaupun hék panitia, walaupun meunoe keudeh panitia, lheueh khatib akan lôn sie Teungku, karena memang masyarakat hana ibloe sie. Satu hari, Teungku sekalian, Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak watée geujak u haji, keubeutulan teungeut geuh lam Masjidil Haram. Watée teungeut geuh lam Masjidil Haram, geulumpoe dua droe malaikat teungoh beudialog. Geutanyong lé sidroe malaikat. Nyan Ibnu Mubarak adalah ahli hadis, ulama ahli hadis, ulama besar. Watée teungeut geuh nyan geulumpoe dua droe malaikat. Peue geutanyong, teungoh geudialog malaikat dua droe geutanyong. Tanyong bak malaikat laén, "Hai, dit na le ureuëng jak u haji kali nyoe?" Kheun malaikat nyang sidroe, "Sang meunurot tabileueng-bileueng sekitar 600 ribée." "Oh, 600 ribée. Tapi sayang," kheun gobnyan. "Peue sayang?" "Hana geuteurimong sidroe." Hana geuteurimong, hana geuteurimong. Hana mabrur, hana, meusidroe hana. Kon kadang na meusidroe, na sidroe geupeugah. Ali bin Al-Muwaffaq. Ali bin Al-Muwaffaq adalah ureuëng cop sipatu. Bak pasai-pasai geupeudong saboh layeue geucop sipatu. Nyang keu gobnyan nyang na geuteurimong haji, nyang laén hana. Jadi teukli Ibnu Mubarak, teukli geutingat geuh hana geuteurimong haji meusidroe, berarti teumasok gobnyan hana geuteurimong haji. Tingat geuh dinan péng ureuëng ijak meusaboh donya. Jih peusawat, peusapat péng keudeh meusaboh donya 600 ribée ureuëng, meusidroe hana geuteurimong keucuali sidroe Ali bin Al-Muwaffaq. Teukli, watée teungoh teukli pruet teukeujot. Oh watée teukeujot geuh, geujak seutôt. Geujak seutôt pat Ali bin Al-Muwaffaq. Pat teuh gobnyan. Geuseutôt di Arab hana lé, geuseutôt di Meukah hana lé, geuseutôt di Madinah hana lé. Óh lheueh nyan geutanyong-tanyong bak ureuëng, geutanyong, na tingat geubunoe lam dialog malaikat bahwa Ali Al-Muwaffaq adalah Damsyik, berasal dari Damsyik. Damsyik nyoe hana salah lôn Damaskus. Damaskus nyoe hana salah lôn Syria. Geubeudôh geujak teuh. Watée trok keunan meurumpok deungon Al-Muwaffaq, Al-Mubarak, imam besar, ulama besar, meurumpok deungon Al-Muwaffaq. Geutanyong, "Nyoe droeneuh Al-Muwaffaq?" "Nyoe," geupeugah. "Pakon teuma?" "Lôn deungoe-deungoe bak malaikat, droeneuh sidroe sagai droe nyang kali nyoe nyang mabrur haji, nyang laén hana. Peue na neupeubuet di droeneuh?" "Hai lôn bék ilée kupeubuet laén, meuhaji bék hana kujak." "Kiban cara teuma nyoe, meuhaji lôn hana kujak. Kan tapi lôn deungoe-deungoe droeneuh nyang mabrur." "Nyan hom teuseurah bak Allah, pi lôn hana kujak u haji," peugah. Jadi teuingat geuh lom kan, kiban cara haji mabrur hana kujak u haji. Geutanyong, "Boh peue na neupeubuet laén?" "Hai hana," peugah. "Ilôn nyoe trok watée seumayang, kuseumayang lagée biasa. Watée trok boh jakeuet, kuboh jakeuet lagée biasa cit, hana. Kon seulaén nyan peue na?" "Hai hana." "Teuma peue jeuet teuma hana neujak u haji?" "Nyan kupeugah bak droe keuh." Nyan geukheun lé Al-Muwaffaq. "Peugah bak droe keuh, hai Syekh Al-Mubarak. Kon hana kujak u haji. Meunoe cara. Lôn 30 thon kutabung péng. 30 tahun saya tabung uang. Sehingga na péng sidroe 35 juta. Berarti na péng 70 juta. Keuneuk jak u haji dua lôn ngon ureuëng inong. Keubeutulan ureuëng inong lôn hamil. Watée ureuëng inong lôn hamil, bak saboh uroe icôm bée kuah sie. Icôm bée kuah sie cukôp mangat, dihôi lôn, "Abu, Abu Muwaffaq keunoe ilée." Ureuëng hamil kan macam hawa geuh. Nyoe ureuëng jameun trok bak tanoh cak hawa geuh. Ha? Jadi geukheun, "Na bée sie bacut, ci neujak lakée lé bacut lé, ada hai bi sie bi kuah-kuah." Geuseutôt lé Al-Muwaffaq, geuseutôt, geuseutôt, rupanya bak rumoh reyot, ureuëng inong janda, nam droe aneuëk geuh. Nyang inan geuteumé, teungoh geutagun sie, teungoh geuboh alat, teungoh geucroh, na nyang teungoh geutagun deungon meubulak-bulak, meukuboh-kuboh ipeudeuh. Bék ilée takheun ureuëng inong nyang teungoh hamil, Al-Muwaffaq sendiri pih rhot i babah hawa geuh sie, trok keunan geutanyong. "Peue jeuet neubi bacut kuah nyan, ureuëng inong lôn hamil lôn neuk puwoe bacut, peue jeuet neubi?" "Han jeuet," geukheun, "han jeuet." "Kon meunyoe memang han jeuet neubi lôn bloe, lôn bloe jeuet?" geukheun. Ah, geuklik ureuëng inong nyan, meubrok-brok rhot mata geuh, meubrok-brok. "Han jeuet, Syekh," geupeugah. "Wahai Syekh, han jeuet lôn bi." "Pakon mai droeneuh kriet that meunan, pakon neubi lôn bacut, ureuëng inong lôn teungoh hamil geulakée bacut." "Syekh, nyoe sie nyoe haleue bagi kamoe, hareuem bagi droeneuh." Ingat geuh Al-Muwaffaq, kiban cara keu gobnyan haleue, keu lôn hareuem. Seudangkan tanyoe sabe-sabe Muslim, masa na meunan? Meunyoe keu sijih haleue, keu sijih hareuem, pakon na meunan? Geutanyong, "Pakon meunan haré keu lôn hareuem, keu droeneuh haleue?" Peue geukheun lé ureuëng inong janda nyan, "Hai Syekh, lhée uroe aneuëk lôn hana ipajoh bu. Lhée uroe aneuëk lôn hana ipajoh sie. Lôn teumé keulidée maté bak jalan. Keulidée maté bak jalan lôn teumé, rôh darah ka maté. Lôn cok seubahagian sie nyan, lôn puwoe u rumoh lôn tagun. Kareuna lhée uroe aneuëk lôn hana ipajoh bu, hana ngon ipajoh bu. Sehingga lôn cok keulidée maté nyan lôn tagun, sehingga bagi kamoe haleue atra nyan, kareuna kamoe ka deuk, tapi bagi Syekh han jeuet neupajoh, hareuem." Keurôh ie mata Syekh Al-Muwaffaq, geuwoe u rumoh geukheun bak ureuëng inong geuh, "Hai, han jeuet tapajoh tanyoe nyan, sie keulidée maté, ureuëng gasien that-that, rumoh peyot, lhée uroe ka hana ipajoh bu." Peue geukheun lé ureuëng inong geuh? Neucok keudeh péng tajak u haji lé. Neucok keudeh péng tajak u haji nyan neujok keudeh. Neucok neujok keudeh. Kiban cara tanyoe tajak u haji keulileng rumoh ureuëng deuk. Kiban cara tanyoe mondar-mandir ke haji di sekeliling rumah kita banyak orang lapar. Neucok neujok keudeh. Geujak bloe sie BO geutagun, geucok péng nyan mandum, geubungkôh, geujok sie. Óh lheueh nyan geujok péng nyan mandum geujok, sehingga gobnyan gagal beurangkat haji. Maka dalam kitab nyan geupeugah, Haji Al-Muwafaq diganti oleh malaikat. Maka malaikat mengatakan, "Tidak ada haji yang diterima kecuali Haji Ali bin Al-Muwafaq." Walaupun tidak haji, tetapi dengan pahala sedekah, pahala keureubeuen gobnyan, pahala sie gobnyan jak jok nyan kepada anak yatim, kepada janda, sehingga mabrur haji beliau yang diwakilahkan oleh para malaikat. Teungku sekalian, neuci bayangkan, geutanyoe memang inoe hana kadang-kadang tateumeung, siat dua. Tapi banyak ureuëng-ureuëng lam gampông, banyak ureuëng-ureuëng nyang glé, nyang yum pineung hana, yum kupi hana, yum coklat hana, hana pernah geupajoh sie. Maka alhamdulillah, keureubeuen droeneuh nyan, keureubeuen nyang na neukeureubeuen, mungken nyan kheueh nyang akan geucicipi. Maka Allah Subhanahu wa Taala cukup besar pahalanya akan geuberikan kepada orang yang berkurban. Cuman meunyoe keureubeuen nyan teuma óh lheueh ka tasie ka tajok keu ureuëng menghibur patéh fakir, pulang na hikmah. Hikmah. Nyang keu lhée hikmah keureubeuen geupeugah lé Nabi, "Aqdimu dhahayakum fa innaha ala siratil mutaya." Perbesarlah kurbanmu, karena kurban itu menjadi kenderaan di yaumil mahsyar. Nyan singoh, nyoe lôn peugah cerita singkat saboh teuk. Cerita singkat. Peue cerita nyan, sidroe ureuëng inong ijak bak Aisyah. Geujak bak Aisyah. Watée trok bak Aisyah, geutôb-tôb jaroe, geutôb-tôb jaroe. Geutanyong lé Aisyah, "Pakon neutôb-tôb jaroe?" Geupeugah, "Wahai Aisyah," nyoe hadis sahih, dalam hadis sahih geuceritakan, "Aisyah, nyang bék neutanyong peujeuet lôn tôb-tôb jaroe nyan bék neutanyong. Malée lôn." Geutanyong, maken geupeugah malée, maken geutanyong lé Aisyah. "Oh, hanjeuet han, la budda payah peugah. Pakon nyan payah peugah." Geupeugah teuk, "Lôn saboh malam meulumpoe. Nyoe lôn jak bak Rasulullah, Rasulullah ngon Aisyah geuduek, lôn saboh malam meulumpoe. Peue lé lôn meulumpoe? Lôn nyoe, wahai Aisyah, wahai Rasulullah, na dua droe, na yah, na mak lôn. Mak lôn cukôp kriet ureuëng. Yah lôn cukôp peungaséh ureuëng, cukôp galak meuseudeukah, geumeuseudeukah. Mak lôn cukôp kriet. Sehingga nyan meunyoe ka tahe yah geupeugah, nyan peue ka tahe neuh, peue na meuseudeukah lom nyan. Hana pré seudeukah droeneuh. Seudeukah nyoe, seudeukah jih. Nyan ban ureuëng inong cukôp that-that digé keu ureuëng meuseudeukah dan cukôp that-that digé seudeukah. Wala araha," geupeugah. Geukheun lé aneuëk geuh, "Wahai Aisyah, hantom peureunah lôn kalon mak lôn geumeuseudeukah seumu udeb geuh, keucuali dua peue. Peurtama, sikrek gapah." Geupajoh-pajoh gapah, geupajoh-pajoh gapah, ha, sé, geuhôi ureuëng, "Hai, keunoe, keunoe, nyoe pat cok keuh, jok gapah." Nyang keudua, ija krông tuha sikrek. Nyan kheun aneuëk geuh geulapor bak Nabi, "Hantom lôn kalon mak lôn geumeuseudeukah, meunyoe ayah hana peue peugah," geupeugah, "asai ka na péng geumeuseudeukah, asai ka na péng geumeuseudeukah. Tapi mak lôn hantom lôn kalon, keucuali gapah tho sikrek ngon ija krông tuha sikrek. Lôn lumpoe, watée lôn lumpoe, seolah-olah kiamat. Oh, watée nyan ayah lôn watée geuyueb sangkaikala lé Allah Subhanahu wa Taala, pop, ta'ala, kheun Allah, ta'ali, ta'ali, keumari, keumari. Ayah lôn geubeudôh laju, trok laju moto, geuék ateueh moto deungon göt, keudeh geudada ureuëng mandum, ya lôn ilée beuh, lôn ilée beuh, meunuju keupada Allah Subhanahu wa Taala. Mak lôn teutahe-tahe, teutahe-tahe, han geupeuék lé ayah. Óh lheueh nyan beudôh ayah geuduek rab binéh kulam. Watée geuduek rab binéh kulam, ayah geubagi-bagi ié. Nyan lumpoe gobnyan geusampaikan bak Aisyah. Geubagi-bagi ié. Geujok ié keunoe saboh glah, geujok saboh glah, geujok saboh glah. Mak lôn geudong lam uroe tarek, geutôb ngon ija tuha sikrek, Gapah bak babah teungoh geupiep-piep gapah, teungoh geupiep-piep gapah. Óh lheueh nyan grah bukan main, sehingga gobnyan geuwadu, "Wahai Allah," geupeugah, "peue hana ié meubacut? Apakah tidak ada air sedikit pun?" Grah geukheun lé. Geukheun lé aneuk geuh lam lumpoe nyan kareuna ayah teungoh geubagi-bagi ié. Mak cukôp that grah, cuma geupiep sikrek gapah, ija sikrek ateueh ulée. Geujak laju aneuk geuh geucok glah, geuteumok lam kulam nyan, geujak jok keu mak. Ada suara fauqa di atas geupeugah, "Soe mantong nyang cok ié krueng nyan hana seuizin, maka akan ceurikeb jaroe." Preuk teukeujot geuh, geukalon jaroe ceurikeb. "Ya Nabi Allah," geupeugah, "wahai Aisyah, nyoe kheueh lôn jak bak Nabi Muhammad, lôn jak bak Rasulullah. Ya Rasulullah, na cara nyoe lôn keurikeb jaroe, lôn maté jaroe nyoe, na cara, ya Rasulullah, agar beupuléh?" Geucok tungkat Rasulullah geupeuduek bak jaroe, peue geukheun, "Demi kebenaran cerita ini." Itu hadis. "Demi kebenaran cerita ini, ya Allah, sembuhkanlah tangannya." Watée nyan kheueh tangan geupuléh, peue geukheun, "Meulai uroe nyoe lôn han lôn ikot sifeuet mak. Mak cukôp kriet, lheueh uroe nyoe ilôn han lôn ikot. Dum talumpoe lagée nyoe ceurikeb jaroe teuh neuraka. Dum talumpoe lagée nyoe maté siblah jaroe teuh, kiban kheueh meunyoe biet-biet." Maka oleh karenanya, teungku sekalian, berkurban tidak ada dosanya. Berkurban tidak ada ruginya. Berkurban adalah makin besar kurban, makin hebat tanyoe di yaumil qiyamah. Uroe nyoe neuh taék Super John. Paléng-paléng kheun lé ureuëng, "That lagak Honda jameun neuh," nyan sagai. Tapi meunyoe tajak u Lhokseumawe, lusa trok. Teuma meunyoe tok sineuk keubiri cirét, tanyoe na nyang na takeureubeuen. Keumeurot nyan singoh, ha keubiri cirét laju. Teuma neuci bayangkan meunyoe na leumo, meunyoe na, kan tanyoe tameubangga-bangga ngon kendaraan. Ureuëng na nyang jak ngon Alphard, na nyang meunoe, na nyang meudeh. Soe teuma ureuëng nyan? Itulah orang-orang mereka yang berkurban. Begitu geuyub sangkakala lé Allah, "Ta'ali, ta'ali, berkumpul, kemari, kumpul, kumpul, kumpul." Semuanya dengan kendaraan yang bagus. Kita sapa teman-teman kita, "Ka beuh lôn jak ilée, ka beuh lôn jak ilée." Siapa mereka? Orang-orang yang dulunya berkurban. Orang-orang yang dulunya mau menahan sedikit hartanya untuk berkurban, dimakan oleh anak yatim, dimakan oleh fakir miskin. Terakhir, syarat berkurban itu harus ikhlas. Harus ikhlas. Keureubeuen nyang phon-phon that, nyoe beu teuk, 2 minit teuk. Keureubeuen nyang phon-phon that adalah keureubeunnya si Habil. Habil dan Kabil. Mandua keureubeuen. Habil keureubeuen, Kabil keureubeuen. Qabilallahu ta'ala qurbana Habila. Peugah lé Allah. Mandua si Habil ngon si Kabil na keureubeuen, qabilallah, nyang geuteurimong lé Allah qurbana Habil, kurban Habil. Pakon kurban Habil nyang geuteurimong, kurban Kabil geutolak? Habil ureuëngnya ikhlas. Qabil durhaka deungon ureuëng chik. Qabil hai patéh Nabi Adam. Qabil durhaka deungon Allah. Maka ureuëng nyang durhaka deungon Allah, ureuëng nyang durhaka deungon kedua orang tua, korbannya tidak diterima. Allah geupeugah, "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Nyang lôn teurimong kurban ureuëng muttaqin. Salah saboh ciri muttaqin adalah ikhlas. Pat tateupeue? "Fasalli li rabbik wanhar." Ayat jih, "Fasalli wanhar li rabbik." Salat kurban untuk Tuhan, beuikhlas, kon karena meulet-let, kon karena politik, kon karena A, kon karena B, tapi karena Allah. Nabi Ibrahim geukeureubeuen karena Allah, sehingga Nabi Ibrahim geukeureubeuen 1000 boh kaméng, 300 boh unta. Malaikat takjub, geujak malaikat bak Nabi Ibrahim geutanyong, "Hai, peue keureubeuen lagée that le nyan?" Peue geukheun lé Ibrahim, "Seandai jih na aneuk geuyue lé Allah, aneuk-aneuk geukeureubeuen." Ikhlasnya, keikhlasannya. Tahu-tahu watée rayeuk ka na aneuk miet, ka rayeuk ka geuyue keureubeuen. Watée geuyue keureubeuen, peue geutanyong, "Ismail, na peurintah keureubeuen daripada Allah, pakriban droe keuh, geuyue sie droe keuh, kiban?" Peue kheun lé Ismail, "Meunyoe peurintah Allah, lhée goe neusie." Tapi beupeurintah Allah, asai peurintah Allah, lhèe goe neusie lôn, hana masalah. Ikhlasnya Ismail. Siti Hajar digoda oleh syaitan. Hai, peue jak sie aneuk nyan, ka ureueng pungo sie aneuk nyan. Meunyoe peurintah Allah, lôn bah geusie keudeh. Ikhlas karena Allah. Maka keureubeuen nyang geuteurimong adalah keureubeuen nyang ikhlas. Meunyoe hana ikhlas kiban, nya, nyoe lôn tôb ngon nyoe. Lôn tôb saboh teuk. Meunyoe hana ikhlas kiban. Jameun Saidina Ali, Saidina Ali. Watèe Rasulullah wafat, gobnyan lagèe geutanyoe na geudakwah, na seumeubeuet, na murit geuh. Bak beungoh uroe raya, lheueh seumayang uroe raya, ijak teusilaturahmi murit geuh. Iba boh kurma saboh bungkôh, ibeudôh ijak u rumoh. Ban trok keudeh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Peue nyan?" "Hai lôn jak bak droeneuh silaturahmi." "Oh, ka göt, bah, tamong, tamong, tamong." Duek tamong. Geutanyong nyan peue bungkôh-bungkôh. Boh kurma bacut. Geuhôi Fatimah, geuyue cok boh kurma. Lheueh duek na meuteungoh jeuem peugah haba murit Saidina Ali deungon Saidina Ali kheun, "Lôn lakèe idin ilèe nyoe Saidina Ali. Kareuna lôn jak ho laén lom." "Oh, bèk ilèe," kheun, "bèk ilèe." Geubeudôh Saidina Ali geujak mupakat ngon Fatimah. "Hai, nyang ka kalon aneuk miet. Aneuk miet nyan han teuntèe meunan ayah hai pih, tapi jimeuseuleuah iba bak geutanyoe boh kurma bacut. Peue teuma tabalah?" Geukheun lé Fatimah, "Hai, na kaméng ipat saboh. Pakon hana yue kaméng nyan ju keudeh?" "Oh, ka jeuet keuh, ya cok." Ka keuh geucok kaméng, geujok keu aneuk nyan. Ihue teuk, watèe jihue rot keudè, itanyong lé ngon, "Hai, ureueng-ureueng gasien ka hue kaméng, pane kaméng nyan ilok keuh?" "Lôn kujak musyawarah, kujak silaturahmi tanyoe bak Saidina Ali, lôn ba boh kurma bèk oh. Sehingga watèe lôn woe, lôn geujok kaméng, peue rot sidroe keuh?" Ipike lé jih. Saboh bungkôh boh kurma geujok kaméng. Meunyoe meunan bah kuak bloe aneuk kaméng sineuk. Teungoh geujok leumo. Ibeudôh jih jak mita aneuk kaméng sineuk. Mita aneuk kaméng sineuk, jak ubit ijak ju bak Saidina Ali, trok keudeh, "Assalamualaikum." Ikheun, "Waalaikumsalam." Saidina Ali, "Oh, piôh, piôh, ka piôh lom." Tanyong nyan peue nyan, hana sapeue na, cuma na aneuk kaméng sineuk. Ah, ka keuh cok Saidina Ali. Geuba u likot moh keudeh geuhôi Fatimah, cok likot kaméng. Na duek-duek teungoh jeuem lakèe idin, nyoe lakèe idin lé beuh, oh, bèk ilèe, bèk ilèe. Tinggai, oh, nyan ka can, nyoe ka sineuk leumo. Ka sineuk leumo. Beudôh geujak bak Fatimah, ha. Nyang ka kalon nyan aneuk miet nyan, iba kaméng keunoe peue tajok teuma. Hana teupeu jok laén keucuali ata iba lé aneuk miet bunoe. Boh kurma bunoe nyang ka iba lé ngon ija bunoe, nyang keu nyan lam na laén hana. Boh cok keudeh bèk soh that. Keucok ju boh kurma ngon ija brok bunoe nyang ubé oh. Geukheun Saidina Ali nyoe hana peue laén nyoe pai keu na. Pai kalon jih rab rhot boh kurma. Ibeudôh iwoe aju. Tinggai kam sibah. Saboh kaméng rugoe uroe nyoe. Tatanyong teuk, haba nyan até taeu lucu, tapi pakon? Persoalan jih ikhlas. Di aneuk nyang phon bunoe jih iba boh kurma hana niet keu balah. Geubalah, balah, balah, tan keudeh. Saboh kaméng balasan. Di aneuk nyang keudua, ipike ngon tajok saboh kaméng, geubi saboh leumo. Boh pané. Maka ureueng hana ikhlas, bèk ilèe akhirat, i donya hana can. I donya hana can. Maka salah saboh syarat geuteurimong keureubeuen, "Fasalli wanhar li rabbik." Seumayang dua rakaat bunoe dan keureubeuen li rabbik, beukeu Tuhan, beukeu Allah. Maka keikhlasan itulah yang membuat kita diterima, yang membuat amalan kita diterima di sisi Allah. Nyang keulhèe hana lé lôn jeulaih. Itanyong, "Ya A'war, soe nyang keulhèe?" Nyang keulhèe, ureueng na péng, sanggob jak u haji, han geutem jak. Hana alasan. Meunyoe na alasan, hana lom na kloter, hana lom na nyoe, hana lom, nyan laén. Nyoe sanggob, mampu, na péng, geutem jak u Amerika, geutem jak u Thailand, geutem jak éh u Bali, daripada geujak u haji. Nyan keuh nyang keulhèe adalah teman syaitan. Mudah-mudahan lhèe boh nyan meusidroe hana rôh geutanyoe, terutama khatib nyang keudua droeneuh mandum. Amin ya rabbal alamin. Demikian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.